بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا المسلمين بعلومه في الدارين، آمين. Kan ka'imma bâ'na. وعن بعض الحكماء أنه قال: من لم يخش الله لم ينج من زلة اللسان، ومن لم يخش قدومه على الله لم ينج قلبه من الحرام والشبهة، ومن لم يكن آيسا عن الخلق لم ينج من الطمع، ومن لم ينظر إلى من هو أفضل منه علما وعملا لم ينج من العجب. وعن بعض الحكماء, bân dhâri sabâgiyân bânnya'-bânnya' orèng sè aghâdhuwi hikmah. أنه قال, saongghuna ba'dul hukama, قال, panèka adhâbu pasèra ba'dul hukama, من لم يخش الله, dhinèng pasèra orèng panèka ta' tako' pasèra orèng dâ' ka Allah, لم ينج من زلة اللسان, maka ta' salamet pasèra orèng من زلة اللسان, dhâri katabâlâccerra lèsan. Karna orèng sè tako' ka Allah Ta'ala coma sè ajâgâ lèsanna. Dhâddhi, lamon orèng ta' tako' ka Allah, maka malarat rèken sè salamet dhâri tabâlâccerra lèsan. Sabellunna dhân kaulâ tako' kaloppaèn, malem Jum'at, malem Lailatu Arafah, malem tangghâl 9 bulân Dzulhijjah. Bâdâ pangajiyân neng è compo' è rabu'na Syekh Ahmad Amin bin Syekhina Syekh Sa'duddin Al-Murad. Èso'na rabuna sadhâjâ, tapè èsabâ' neng è lapangan, ya bhunten. Ghi' èstona rencana awal èsabâ' neng compo', tapè pas cora' ponapa nyamana, tamba meriah rèkana, tamba rammè, maka èyallè ka lapangan. Dhâddhi, ya toronna sadhâjâ ka'dinto secara umum. Secara umum. Dhâddhi, pasèra bhâi, ya toronna lagi ka lapangan kaangghuy pangajiyân umum dalam rangka Maulidun Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè bhâkal èrabuin sareng Syekh Ahmad Amin bin Syekhina Syekh Sa'duddin Al-Murad. Insyaallah. Nyo'ona kompakka dâ' ka sadhâjâ, dâ' ka sadhâjâ tan-tarètan. Lakè' binè' ta' pa-napa, ya atorè. Dhâddhi, pasèra orèng sè ta' tako' dâ' ka Allah, ta' salamet dhâri tabâlâccerra lèsan. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anh panèka selalu nyabâ' ngaèl, apa-apa, angemngem, angemngem bâlikèr. Dhâddhi sabâ' neng è bâbâna jhilâna. Bligghâr panèka. Ghunana sopajâ ta' ghâmpang abu-dhâbu. Dhâddhi mon bâdâ bligghâr kan malarat. Dhâddhi mènabi abu-dhâbuwâ panèka èpakalowar bligghâr. Mènabi abu-dhâbuwâ malarat, enga'. Dhâddhi pas bligghâr panèka èpakalowar, pas èkèrèna ponapa manfaatta abu-dhâbu panèka. Bân ponapa mudharatta abu-dhâbu. Mènabi ompamana manfaat, maka buru èpakalowar pas abu-dhâbu. Mènabi ompamana ta' manfaat, pagghun èngem-ngem. Pas sabâgiyân dhâri para auliyaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân bâdâ, ketika abu-dhâbuwâ panèka selalu nyango pulpen bân dlubâng. Dhâddhi ketika abu-dhâbuwâ, bu-dhâbuna panèka ètolès. Tako' pas teppa' dâ' ka caca-caca sè fudul-fudul, bhârâng sè bi-lebbi, bhârâng sè ta' aghuna, bhârâng sè ta'. Maka èngghi sapanèka muamalana para auliya-auliyaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdhâbuwâghi bahwa bâdâ tello' bâkto panèka sangat penting orèng enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng è tello' bâkto panèka. Dhâddhi bâdâ tello' bâkto panèka sangat-sangat penting. Lamon enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è tello' bâkto panèka, maka neng è salaènna tello' bâkto panèka lebbi ghâmpang enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb sè tello' panèka mawatinul ghaflah, tempat-tempat loppa, kongang rè kan. Artèna, bânnya'an orèng loppa neng è tello' panèka. Dhâddhi tello' panèka sopajâ enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer sèttong, ketika aca-aca'a. Dhâddhi panèka manabi abu-dhâbu saè dhâ'-kandhâ'ân biyasa bân ca-kanca, otabâna dhâ'-kandhâ'ân bân tamoy, otabâna panèka sopajâ enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, adhu, engko' muraqab, èpantau bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Allah Subhanahu wa Ta'ala abhâreng bâ'na è dimma bhâi bâ'na bâdâ. Dhâddhi, masya Allah, ta' ghâmpang abu-dhâbu. Dhâddhi, èngghi sapanèka para auliya-auliyaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala ngisap, artèna arèken sadhâjâna gerak-gerri'en ghulina abâ'na, èhèsap, èrèken, karna tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhâri panèka, "Man lam yakhshallah, lam yanju min zallatil lisan." Orèng sè ta' tako' dâ' ka Allah, ta' salamet dhâri tabâlâccarra colo'. Dhâddhi, orèng sè tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka ajâgâ dâ' ka lèsanna. Sè nomer sèttong, ketika aca-aca'a. Ketika aca-aca'a, enga' ka Allah Ta'ala. Pas sè nomer duwâ', ketika ngakana. Ngakan panèka nè'mat. Nè'mat, nè'mat rajâ. Dhâddhi, ketika bâdâ kakanan neng è adâ'ân, panèka samasthèna rèkenna Allah Subhanahu wa Ta'ala èkènga'è kaadâ'. Maka dhâri panèka, sabellum ngakan, sabellum ngolorraghi tanang, ngoca' bismillahirrahmanirrahim. Kalabân asmana Allah sè aparèng rajâ-rajâ nè'mat, masya Allah. Manabi ompamana kaloppa, neng pertamana, bismillahi awwalahu wa akhirahu. Bismillahi awwalahu wa akhirahu. Bahkan lastarèna ngakan, enga' dâ' ka Allah. Ngakonè bahwa nè'mat dhâri Allah. Ngakonè bahwa abâ' ta' andi' kakobâsaan. Ngakonè bahwa panèka malolo dâteng dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lastarè ngakan ngoca', "Alhamdulillah, alladzi at'amani hadzat ta'am wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi," wa fi riwayatin, "wa ma ta'akhkhar." Hadis panèka. Dhâddhi, sapa orèng sè ngakan kakanan, marè ngakan kakanan, alhamdulillah, enga' ka Allah bahwa arèya rejhekkè, nè'mat Allah Ta'ala sè aparèng. Alhamdulillah alladzi at'amani hadzat ta'am. Alhamdulillah, Allah Ta'ala sè la aparèng ka engko' kakanan, ya. Wa razaqanihi min ghairi haulin. Sè aberri' ngakan engko' kakanan rèya bân aparèng rejhekkè Allah Ta'ala dâ' ka engko'. Min ghairi haulin minni wala quwwah. Tanpa kakowadhân engko', tanpa. Artèna, Masya Allah, Allah Ta'ala panèka sè, ponapa, ataskhir sadhâjâna, subhanallah, kakanan panèka. Mon la karè kènga'è ongghu, mon la karè kènga'è, ta' mon orèng loppa, wah, ngakan sana'ana. Tapè mon èkènga'è ongghu, Masya Allah. Arèya kakanan sè dâpa' ka engko' rèya melalui pambrompan nè'mat, nè'mat, nè'mat. Asal arèya bherrâs arèya, arèya bherrâs matta. Dâteng dâ' enna' èpamassa'. Sè amassa' sapa? Sè aghâbây jhuko'en sapa? Sè ta' dâteng dâ' ka bâ'ân kecuali melalui pan-bârâmpan proses, proses, proses. Sè ka'dimma proses panèka sadhâjâna nè'mat. Èpadâteng dâ' ka bâ'ân pas palappana rèya èpadâ sadhâjâ panèka. Min ghairi haulin minni wala quwwah. Pas èpadâteng dâ' ka bâ'ân, pas èpangakan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas èparèngè nè'mat bâ'ân bân Allah Ta'ala, arèyana ta' èobâ. Nèko sadhâjâ kan neng ka'dinto, kan? Sadhâjâ panèka nyawa-nyawa neng ka'dinto. Panèka ta', mon Allah Ta'ala kasokan, èbiluk sakonè', tek, sakonè' èbiluk, paè' sadhâjâ. Sè kodhâ'ârân, sè ponapa, sè ponapa, sè ponapa, sè ponapa, sadhâjâ. Napa kakanan sampèyan sè katorè? Terro bârâs. Ta' mèkkèrè kakanan. Dhâddhi, Masya Allah, panèka èakonè sadhâjâna nè'mat coma dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, panèka orèng sè ngakonè nè'mat, sè ngakonè bahwa panèka rejhekkè dâteng dâri Allah Ta'ala, maksod rèya kan, maksoddhâ sala Allah Ta'ala aberri' nè'mat, sala èpanyaman, èpanyaman, pas sala ghi' èakonè, panèka pas ghi' iyâ pora. Ghufira lahu ma taqaddama. Èterrangaghi panèka neng Syamsud Diya'id Dhahiyah fil a'mal al-mahiyah lidzunubil mustaqbalati wal madiyah. Dhâddhi, sapa orèng sè maca du'a, "Alhamdulillah alladzi at'amani hadza ta'am wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah." Tapè tantona èngghi èresepaghi neng dâlem atèna, "Alhamdulillah, aberri' dhâ'âr Allah Ta'ala ka engko' kakanan rèya. Aberri' rejhekkè Allah Ta'ala dâ' ka engko' tanpa kakowadhân dâri engko' sama sakalè." Ghufira lahu ma taqaddam. Èsapora dhusana sè kaadâ'. Wa fi riwayatin wa ma ta'akhkhar. Wa dalam riwayat, bân sè kabudhi polè. Èsapora kaadâ' kabudhi. Artèna, Masya Allah. Artèna ghi' korang dâ' remma rè kan. Dhâddhi panèka, sopajâ enga' dâ' ka Allah ketika acaca, ketika, terkadang orèng ketika acaca panèka ghi' ngalantor, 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 tanpa pèkkèr, tanpa apa-napa, rè kana. Maka fudul teppa' dâ' ka bhârâng sè bi-lebbi, wa èngghi wala mon tapala èngghi teppa' dâ' ka lècèk, teppa' dâ' ka ghibah, teppa' dâ' ka ajhânjhi bhârâng sè sèttong conto. Temmo bân orèng, bân kancana. Otabâ temmo bân orèng laèn sè ta' kennal, ta' ponapa, sè neng sèttong tempat. Pertama kennal, ngoca', "Torè lagi ka compo'." Dhigghâl sajjhâ. Èsajjhâ dâ' remma mon lakar ta' andi' sajjhâ abâ'. Ma' pas ngoca' èsajjhâ. Panèka ètuntut paghi' mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' pas laju ngoca' èsajjhâ, èsajjhâ bâ'ân. Mon lakar bâ'ân ta' sajjhâ. Mon lakar sajjhâ, kodhu. Èdhigghâl èsajjhâ. Kodhu asajjhâ ongghu bâ'ân. Mon ta' sajjhâ bâ'ân lècèk. Panèka tasahul, ghâmpang biyasa, ghâmpang. Ghi pon, anu, ghi pon dhigghâl sajjhâ ta' napa. Kef? Subhanallah. Sè sadhâjâna bhârâng sè sakènè', sè rajâ panèka sadhâjâna kodhu èngghi rè kana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neng sèttong sa'at apangghi bân sahabat. Sahabat binè' panèka. Binè' sahabat panèka. Sahabat panèka ngolok pottrana. "Ya, Cong, ya, Cong. Ya, dâ' enna' bâ'ân. Ya, èbèrri'na bi' engko'." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marèksa. "Èbèrri' napa bâ'ân, bâ'ân?" "Èbèrri'na halawah, ya Rasulullah." Rèkan semacam, rèkan anggep manisan, rèkan. "Èbèrri'na manisan, ya Rasulullah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Jhâ' sakènga bâ'ân jârèya ta' aberri', kèng karo pèra' coma basa-basi, maka yaktèna bâ'ân jârèya lècèk." Dhâddhi, ècatet bân Allah Ta'ala sebagai bâ'ân sebagai orèng lècèk. Dhâddhi, maksodda rèkana, jhâ' pang-ghâmpang, jhâ' pang-ghâmpang laju pas ngoca' bhârâng-bhârâng sè tadâ' i'tibar, panèka sadhâjâ bâdâ i'tibar. Dhâddhi, lamon orèng tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka èrèken sadhâjâna bhârâng-bhârâng sè acaca rèkana, mon ompamana ghi' tako', Masya Allah. Panèka sampè' èngghi mon polana, èngghi tapè panèka, lakar sapanèka rèken tuntutanèpon syariatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' sala sèttong dâri ghuruna Imam Bukhari radhiyallahu ta'ala anhu. Imam Bukhari panèka kan sèttong orèng sè nyarè hadis. Sè ka'dimma hadis sè bâdâ neng è kètab Imam Bukhari, Al-Jami'us Sahih. Imam Bukhari panèka, pasèra orèng sè ta' kennal ka Imam Bukhari? Al-Jami'us Sahih panèka fi a'la darajatis sihah. Kètab Al-Jami'us Sahih sè èkarang bân Imam Bukhari panèka è tingkat palèng tèngghina kasohihan. Lastarè panèka Imam Muslim. Sè lebbi tèngghi polè muttafaq alaih. Ketika Imam Bukhari bân Muslim panèka kapetthok neng sèttong hadis, maka panèka ca'èpon sè ulama fi a'la darajatil. Bahkan panèka teppa' neng è bâbâna secara derajat rèken, teppa' neng è bâbâna hadis qudsi. Al-Qur'an, hadis qudsi, hadis muttafaq alaih. Panèka Imam Bukhari nyarè hadis, nyarè hadis panèka sanget-sanget tè-ngatè. Dhâddhi ghuruna lakar bhender-bhender orèng sè lakar ampon bhender-bhender betul-betul samporna zahiran wa batinan. Sampè' neng sèttong sa'at Imam Bukhari mèreng bahwa bâdâ fulan ahli hadis. Ahli hadis, Imam Bukhari panèka entar dâ' ka si fulan panèka kaangghuy nyarè hadis, kaangghuy ariwayataghi hadis. Parlo rèken dâri Bukhara, dâri Samarqand, dâri Uzbekistan, lumampa. Dâpa' dâ' ka kiai panèka, dâpa' dâ' ka imam panèka, dâpa' dâ' ka rawina hadis panèka. Rawina hadis panèka teppa'an ngandhu' dârâ. Ngandhu' dârâ. Dârâ ka'dissa' èocol srèt, pas èpatawèn jhâghung. Artèna ngajhârin, ngajhârin. Dâteng dârâ ka'dissa'. Lah, dâteng dârâ ka'dissa', saamponna dâteng, jhâghung ta' èbâghi, èocol polè. Ta' èkala' bân Imam Bukhari hadissa. Ghârâ-ghârâ panèka. Arèya lècèk rèya. Mapa aberri', mapa matao dhâ'ârân, saellana dâteng pas ta' èbâghi. Nèka subhanallah. Dhâddhi, hesab, ta' èpondhut bhunten, burung sè mondhut, burung sè aghuru. Arèya ta' aman dâ' ka bhârâng-bhârâng arèya. Apa polè dâ' ka hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Dhâddhi, masya Allah, rè kèna. Maka, sè nomer tello', sè nomer sèttong, ketika aca'-aca'a, enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ngakana, enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika bâdâ neng è WC, panèka enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, tello' tempat panèka manabi enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghâmpang neng è tempat sè laèn, enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, panèka sadhâjâna rè kèna, ponapa, manabi enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ta' ghâmpang ngalakonè bhârâng-bhârâng dhusa. Laèn ghi' sè lakar ampon la manabi umpamana orèng-orèng sè wali-wali tèngghi, ka'dissa', termasuk ca'èpon tatengngerra tandhâna wali abdal. Ka'dinto taqlilut ta'am, taqlilul manam, taqlilul kalam. Dhâddhi bâdâ tello'. Maso' kènè' tèdung, maso' kènè' ngakan, maso' kènè' caca. Caca. Pas sapentingan-sapentingan, umpamana ta' anu rè kan ghi' maca subhanallah, maca alhamdulillah, maca la ilaha illallah, panèka ampon positif dhâddhi bhârâng sè daripada nganggur bhârâng sè acaca bhârâng sè tadâ' parlo, sè tadâ' ghunana, maca subhanallah ila akhirih. È sèttong sa'at Nabi Allah Sulaiman alaihi salatu wassalam nompa' permadani, nompa' ponapa nyamana, lama', lama'an panèka, lama'an Nabi Sulaiman panèka èghâbây dhâri sotrah. Kan Nabi Sulaiman panèka soghi. Nabi Sulaiman panèka tundhu' sadhâjâ, jin-jin èsoro ngala' permatan sè bâdâ neng è tengnga tasè'. Tar. Oh, Nabi Sulaiman panèka, masya Allah. Parèngè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di." Ya Allah, parèngè abdhina karaton. Ta' bisa orèng sè marèna abdhina andi' karaton ka'dinto polè. Dhâddhi, maka aghâbây lama', èghâbây dhâri sotrah. Lama' panèka safarsakh. persegi empat. Jadi sekitar 4 kilo. 4 kilo persegi empat. Luar biasa. Pas Nabi Sulaiman panèka alèngghi neng è korsè. Korsèna panèka, masya Allah. Ta' mator, dâri emmas, dâri, kan è zamanna Nabi Sulaiman ghi' ta' padâ bân syariat è zaman samangkèn. Dhâddhi, korsèna panèka Nabi Sulaiman panèka bâdâ, ponapa, samacem sokona panèka amodel ghâmbhâr macan duwâ'ân. Dhâddhi panèka, mènabi Nabi Sulaiman ongghâ, pas ongghâ, pas macan panèka pas jâgâ rèkèna, artèna otomatis rèkan. Pas bâdâ è attas panèka macem no'-mano'an panèka ngaopèn Nabi Sulaiman. Alhasil mon è sekitaran Nabi Sulaiman panèka alèngghi neng nga'-tengnga'an, panèka permadani. Nabi Sulaiman alèngghi neng nga'-tengnga'an. Pas neng è sekitar Nabi Sulaiman panèka korsè-korsè emmas. Korsè-korsè emmas èlèngghi'in bân para pangrajâ-pangrajâna ommaddhâ Nabi Sulaiman. Dhâddhi termasuk para auliya-auliyaèpon Nabi Sulaiman, para wali-walina. Pas è budina panèka korsè salaka. Alhasil, masya Allah, rèkan. Mènabi ongghâ ka attas, nèka mènabi Nabi Sulaiman mèyosa, "Wa sakharna lahu ma'a Daudal jibala." Sulaiman, Sulaiman, tang HP kalaghi. Panèka pas, ponapa nyamana? "Ghuduwwuha syahrun wa rawahuha syahr." Angin panèka èpatundhu' dâ' ka Nabi Sulaiman. Alhasil, ongghâ ka attas. Nabi ca'èpon Nabi Sulaiman, "Goncang, goncang." Nabi ca'èpon Nabi Sulaiman, "Lèrè, lèrè." Ongghâ ka attas. Abun-ibun, ketika Nabi Sulaiman panèka alèngghi dâ' ka Makkatal Mukarramah, mangkat dâri Palestin, ponapa nyamana, ongghâ, wa kan rèkan, masya Allah, pon. Dhâddhi panèka, è sa'at ongghâ, Ongghâ Nabi Sulaiman. Teppa'na ongghâ ka attas, pas bâdâ orèng neng è bâbâ, sala sèttong dâri ommaddhâ Nabi Sulaiman, panèka acangkol, alandhu'. Alandhu' ngabâsaghi ka attas, wuh, masya Allah, ghetton. Ghetton, polana Nabi Sulaiman panèka, masya Allah, molja bân sadhâjâ rèkan èpatundhu' ka Nabi Sulaiman. Pas ngoca' sè ommat panèka, "Subhanallah, laqad utiya ibnu Abi Dawuda mulkan azima." Subhanallah. Pottrana Nabi Daud, artèna Nabi Sulaiman sè maksod. Nah, pottrana Nabi Daud, masya Allah, èparèngè karaton sè rajâ bân Allah Ta'ala. Ghetton. Sowarana panèka, kan budi bâbâ. Èpadâpa' bân angèn dâ' ka Nabi Sulaiman. Èpadâpa' dâ' ka Nabi Sulaiman, maka Nabi Sulaiman makon dâ' ka angèn, "Toron." Toron. Sè, ponapa nyamana? Sè permadani ka'dissa'. Toron. Tamona toron, Nabi Sulaiman alomampa. Ajhâlân. Nojjhu dâ' ka orèng sè ghi' buru. Tako' orèng sè ghi' buru panèka. Saamponna apangghi, "Bâ'na ngoca' apa ghi' buru?" "Bhunten, Nabi Sulaiman, abdhina ta' ca-ngoca'." "Enjâ', enjâ', ta' osa, ta' tako', ta' osa tako'. Ngoca' apa?" "Abdhina karo ngoca', 'Subhanallah, laqad utiya ibnu Dawuda mulkan 'azima.' Subhanallah, pottrana Daud èparèngè karaton sè rajâ bân Allah Ta'ala. Cong, engko' ngèdhing sowarana bâ'na èpadâpa' bân Allah Ta'ala ka tang kopèng. Toron engko' rèya ka bâ'na, parlo madâpa'a sèttong hal, Cong. Oca'an bâ'na 'Subhanallah' lebbi bhâghus tèmbhâng bân karatonna Sulaiman. Ayo coba. Cong, oca'an bâ'na 'Subhanallah, Subhanallah' lebbi bhâghus tèmbhâng bân karatonna Sulaiman. Karena karatonna Sulaiman la tadâ', èlang ampon. Pegghâ'. Tapè subhanallah, ghânjhârânna terros. Subhanallah, paghi' neng akhèrat. Dhâddhi panèka ètambhi bân Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman nabi, ta' mungkin bhunten terkecoh dâ' ka urusan-urusan dhunnya bân samacemma panèka. Nabi Sulaiman orèng sè èraksa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Sulaiman orèng sè ngaonèngè dâ' ka pan-ponapan kalabân hakèkatta. Dhâddhi panèka hakèkatta, arè kabbhi rè kan dhunnya rè kan hakèkatta. Arè ta' ponapa rè kan, tadâ', ta' terros, palèng-palèng la ghân matè. Matè panèka sobung apa? Nabi Sulaiman toron ka bâbâ. Engko' madâpa' rèya, Cong, ka bâ'na. Oca'an bâ'na subhanallah tok, tung. Lebbi bhâghus tèmbhâng bân mulku Sulaiman. Masya Allah. Dhâddhi, Masya Allah, panèka, èngghi sapanèka para orèng-orèng sè shalihin, para orèng-orèng sè, Masya Allah, sampè' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah neng sèttong sa'at mondhut. Mondhut ponapa? Lèsanna Kanjeng Nabi adhâbu, "Hadzal ladzi awradani al-mawarid." Arèya sè madâpa' dâ' ka engko' dâ' ka pan-bârâmpan. Pan-apan rèya kan. Artèna mon ompamana bhâjjhrâ, maka arèya sè madâpa' dâ' ka tempat sè tèngghi. Lamon ompamana arèya tabâlâccar, maka arèya sè. Mangkana kan itu bagi, "Yamutul fata min atratin min lisanihi, wa laisa yamutu min atratir rijli." Orèng panèka bisa matè kalabân sabâb tabâlâccarra lèsanna. Tapè ta' matè mon kalabân tabâlâccarra soko. Palèng-palèng coma loka, palèng-palèng coma dhingkol. Tapè lamon panèka tabâlâccar sakonè', nah, ngoca' bhârâng sè ta' adhun neng è adâ'na rato. Oh. Rato panèka andi' kakobâsaan mutlak. Aghâdhis sakonè' rato dâ' ka papatèna. Kèbâ ampon patè. Dhâddhi, subhanallah. Maka dhâri panèka, pas è bâkto panèka Kanjeng Nabi adhâbu, ponapa? Bâdâ Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar mator ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, wa hal nu'akhadzu bima takallamna bih?" "Ya Rasulullah, abdhina rè kèna èhèsab, èsèksa, anu, ètuntut kalabân bhârâng sè ca'-ngoca'." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Wa hal yakubbun nasa fin nar illa hasaidu alsinatihim?" He Abu Bakar, Ta' ajhânggherraghi dâ' ka naraka kecuali arèya. Masya Allah. Lèsan panèka, masya Allah. Lèsan panèka azim, azim, azim. Agung lèsan panèka. Dhâddhi, ta' kènèng pang-ghâmpang. Maka ketika abu-dhâbuwâ, pèkkèr ghâllu, ponapa rèken manfaatta, ponapa. Sèttong buktè bahwa lèsan panèka azim. Ghi panèka sèttong conto basit tadi kan, sèttong conto, artèna bâdâ conto-conto sè lebbi rajâ polè. Sèttong conto nè'-kènè'. Kalabân sabâb lèsan, asalla orèng binè' panèka haram. Sadhâjâna obu'na haram. Kalabân sabâb lèsan, ankahtuka, qabiltu nikahaha, halal sadhâjâna. Panèka. Lamon ongghâ ka sè attasan polè, ongghâ ka sè attasan polè. Kalabân asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Sowarghâ, pon. Naudzubillah. Pas èbâlik, naudzubillah, èbâlik. Kalabân lèsan jhughâ. Wah, ngoca' bhârâng-bhârâng sè naudzubillah, naraka ampon. Fal lisan shaghirun jirmuhu, azimun jurmuhu. Maka lèsan panèka kènè' bendana. Kènè', ta' cè' pon sè istilana lidah tak bertulang, lakar ta' atolang palè'. Tapè azimun jurmuhu. Rajâ. Lamon, naudzubillah, lamon dusana, lamon umpamana. Dhâddhi panèka. Karena ampon mungkin bânnya' sè ampon akompol, mungkin ponapa tadâ' tambâ'ân polè. Malem Jum'at, malem Yaum Arafah, malem tangghâl 9, pangajiân neng è compo', neng è lapangan, sè bhâkal èhadirin Asy-Syeikh Ahmad Amin. Ahmad Amin, potraèpon Syekh Sa'aduddin Al-Murad. Saompamana, iki rèkena mimbabil, anu rèkena, saompamana bâdâ sè kasokan acabisa, maka ngambri barokah, maka èatorè dhâggi' salastarèna pangajiân. Maksod rèkena acabis. Paham rèkena panjhennengngan nèka. Acabis rèkena bânnè acabis anu rèkena. Dhâddhi mènabi bâdâ sè kasokan acabisa, insyaallah ngambri barokana sala sèttong dhâri najmun min nujumi Makkah. Panèka, ponapa nyamana? Mursyid Thariqah Syadziliyah, ghântèna abana, ghântèna Syekh Sa'aduddin Al-Murad. Dhân kaulâ parèngè ijazah sareng Syekh Ahmad Amin, mènabi sareng Syekh Sa'aduddin abana èparèngè ijazah ponapa? Adz-dzikrul Am, Al-Wirdul Am. Tapè mènabi Adz-dzikrul Khas, parèng ijazah bân Syekh Ahmad Amin. Bânnya' jhughâ santrè-santrèna neng è Indonesia sè ampon kaparèngan ijazah, bânnya'. Dhâddhi, kèya nyo'ona kompakka, mènabi kasokan, rèkena acabis, sareng bhâdhân kaulâ, èatorraghina dhâggi' lastarèna pangajiân kaangghuy mokka' rèkena ruang kaangghuy bisa acabis. Compo' saka'dinto jhughâ. Sabâb, ponapa nyamana, Syekh Ahmad Amin panèka bânnè karo samalem neng è compo'. Dhâddhi, Malem Jum'at ka'dinto acara sè umum neng è lapangan. Pangajiân umum, mereka pangajiân rajâ. Tapè malem Ahadda neng è compo' sareng bâgiyân na'-kana' santrè sadhâjâ jhughân. Mereka jhughân, dan kaulâ jhughân nganjurraghi ya, kana'-kana' santrè jhughân. Kaangghuy acabis ya, ka Syekh Ahmad Amin. Syekh Ahmad Amin èngghi ka ghairihi akadhi salaènna Syekh Ahmad Amin kasokan mènabi cabisin. Kan bâdâ kadhâng ta' kasokan, tapè jarang. Sayyid Ahmad, pottrana Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, ghânèka jhughân kasokan. Syekh Sa'duddin jhughân kasokan. Syekh Muhammad kasokan. Artèna bânnya' sè kasokan panèka. Ècabisin bânnya' sè kasokan. Sabâgiyân dhâri masyayikh Libanon panèka bâdâ sè ta' kasokan. Mènabi ta' kasokan, maka ta' mènabi samaksar, ya kan. Tapè mènabi sè kasokan, ditabarruk kaangghuy barokah jhughân. Qala, "Wa man lam yakhsha qudumahu 'ala Allah lam yanju qalbuhu minal haram wasy syubhah." Bân dhinèng pasèra orèng sè panèka ta' tako' pasèra orèng qudumahu dâ' ka dâtengnga orèng 'ala Allah ing attasèna Allah, lam yanju qalbuhu, maka ta' salamet apa atèna orèng minal haram wasy syubhah, dhâri haram bân syubhat. Lamon orèng sè ta' tako' acabis dâ' ka Allah, ta' tako' ponapa rè kèna, ta' andi' kayakinan bahwa orèng panèka bhâkal acabis dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orèng panèka ghâmpang ngalakonè parkara syubhat bân parkara haram. Masya Allah. Nabi zaman samangkèn malarat. Orèng sè ta' tèbâ dâ' ka parkara syubhat panèka malarat. Dhâddhi, ghân ta' tèbâ bhârâng haram panèka ampon la pojhur. Sanget pojhur. Nabi syubhat panèka, adhu, cè' malarat, ya. Panèka bhârâng kan ampon syubhat rè kan. Dhâddhi, subhanallah. Tapè kan palèng tidak èngghi kita ajâgâ dhâri parkara haram, samampuna abâ'. Lebbi parkara haram panèka sobung, sobung ponapa? Sobung tabârânna. Lebbi parkara syubhat ghi, rèkana ghi. Tapè mènabi parkara haram, masya Allah. Jâwâbhân Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, "Halaluha hisab, wa haramuha adzab." Halalla dhunnya jârèya hisab, haramma jârèya sèksa. Dhâddhi, bhârâng sè halal bâdâ hisab, bhârâng sè haram èsèksa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, nas'alullah as-salamah. Dhâddhi, ka'dinto orèng sè ta' tako' acabis dâ' ka Allah, maka panèka ta' salamet. Orèng acabis dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng ponapa ngarep rèkan orèng sè yakin bahwa acabis dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ca'èpon èterrangngaghi dhâbuna Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu, è dhâlem kètab Ihya, orèng binisbah dâ' ka patè panèka bâdâ tello' macem. Ghi panèka dhâbuna Imam Al-Ghazali. Maksodda rèkana kita jauh dari panèka, tapè kan, èngghi nerrangngaghi panèka jhughân, "Bidzikri sholihin tatanazzalur rahmat." Jâwâbhânna Imam Al-Ghazali, orèng binisbah dâ' ka patè bâdâ tello' macem. Sè nomer sèttong, orèng tako' dâ' ka patè. Bân panèka umum, 99,99%. 99,90, karè 0,0000%. Dhâddhi, nya'-bânnya'an orèng tako' dâ' ka patè. Bân nya'-bânnya'an orèng mesthè ghi' ngarep lanjhâng omor. Ampon sanajjhân ampon seppo, ampon towa. Yâ, arep bâgi, oh, mandhâr lanjhâng omor naè' bâgi. Ghi' ta' ghellem, anu, ghi' ta' ghellem. Artèna ghi' pagghun senneng odi' neng è dhunnya, ila akhirih senneng. Panèka sè nomer sèttong, sè umum panèka. Ampon la marata sadhâjâna orèng tako' dâ' ka patè. Tapè kan bâdâ sè adhâbu, sabâgiyân dâri orèng solehin jhughâ. Panèka dhâbuna, "Ongghu-nongghu sè èkatako' jârèya bânnè patè, kok. Samarèna patè sè èkatako'. Samarèna patè sè èkatako'." Mon soal patè, wah, neng kadhibi', neng è kobhur, petteng, èsèksa bân Allah Ta'ala, mon tapalang, ghânèka kan sè èkatako'. Tapè èngghi bâdâ sè tako' jhughâ, naudzubillah, dâ' ka adzaddhâ patè, karna patè panèka megghâ' dâ' ka bur-lebburna. Maka orèng panèka èngghi ètantowaghi dâri bur-lebburna. Lamon orèng panèka lebbur dâ' ka dhunnya, dâ' ka dhunnya, maka tako' sè matèya karna tako' apèsa bân bur-lebburna. Karna teppa'an senneng, teppa'an panèka, teppa'an panèka, teppa'an panèka. Bilâ matè, adhu, adâ' engko' la. Ko' sè aghâbây roma adâ' iyâ, sè aghâbây adâ' iyâ, ko' adâ' iyâ. Èlang kabbhi adâ'. Dhâddhi, tapè lamon ompamana orèng justru atemmo bân bur-lebburna, maka panèka senneng atemmo bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka sè nomer duwâ'. Ditingkatan ca'èpon Al-Imam Al-Ghazali, sè nomer sèttong, orèng jârèya tako' dâ' ka patè, ajârèya sè umum. Sè nomer duwâ', bhunga dâ' ka matè, bahkan kabhuru sè matèya. Panèka jhârâng-jhârâng panèka. Jhârâng panèka. Tapè panèka, masyaallah, jhârâng. Dan kaulâ ghi' enga' Kiai Hasani Sidogiri, Kiai Hasani Sidogiri panèka. Panèka Kiai Hasani Sidogiri, kan ta' toman war-kalowar Kiai Hasani Sidogiri panèka. Mènabi bâdâ tamoy, coma tamoy-tamoy khusus rèya kan sabâgiyân. Panèka è dâlem carètana Kiai Ahmad Karai acabis dâ' ka Kiai Hasani. Mon ta' kalèro Kiai Ahmad jâ' Kiai Pasèra acabis. "Duwâghi, duwâghi, Kiai, duwâghi. Tor dhuli matè kaulâ, Kiai, tor dhuli matè, duwâghi, tor dhuli matè kaulâ, tor dhuli matè." Dhâddhi panèka jhârâng orèng sapanèka. Mungkin 1000 sèttong, mungkin 1 juta sèttong, mungkin 10 juta sèttong. È antarana dhâbuna Kiai Hasani polè, è antarana dhâbuna Kiai Hasani. Orèng rèya è romana bangga neng è amperra pasangè kerrès, pasangè ghâmbhâr rèya, pasangè rèya, pasangè rèya. Ajârèya kabbhi sè palèng pantes arèya landhu èsabâ' èko. Kaangghuy enga' dâ' ka patè. Landhu panèka, jhâ' sakèng landhu sabâ' neng è adâ' jârèya. Dhâddhi panèka, masyaallah. Sè nomer duwâ' panèka jhârâng-jhârâng. Dhâddhi sè partama, orèng tako' dâ' ka patè. Sè nomer duwâ', kabhuru sè matèya. Panèka bâdâ sèttong carèta. Bâdâ orèng soghi, nompa' jhârân kalabân kasombonganna, pangèrèng-pangèrèng bânnya', nompa' jhârân kalabân kasombongan ila akhirih. Pas bâdâ orèng mèskèn, orèng kalambhina bis-tarbis, pas neggu' dâ' ka orèng sè nompa' jhârân panèka. "Dâmma, ondur. Wah, orèng gembel ngabâ'ân entar ka engko'," akhirnya. "Bhunten, kaulâ andi' parlo ka panjhennengngan." "Ta' pantes, bâ'na. Ta' pantes entar ka engko'." "Oh, pon. Bhunten, ta' langkong." "Andi' parlo, bhunten, kaulâ." "Parlo apa, Bâ'? Engko' teppa' sè teppa' neng-sennengngan," ila akhirih. Panèka rahasia, panèka. "Rahasia-rahasia apa? Ondur, ondur, ondur." "Bhunten, panèka rahasia harus èpadâpa' dâ' ka kopèngnga panjhennengngan." Puh, arèya orèng sè sala orèng. "Ayo la dhuli, dhuli ngoca' ka engko'. Engko' satèya mangkat, dhuli, dhuli." Pas èkettokkaghi ka kopèngnga, pas ngoca', "Ana malakul maut. Kaulâ malaèkat maot." Wah, ngotor. Ngotor panèka, pas ghâgghâr. Pas ngoca', "Ya Allah, nyo'on sapora, sèna ghi' toro' ghi'." Adâ' la. Adâ' la. Satèya bâktona bâ'na. Adâ', ta' bisa ajâ. Panèka ghi' molèya, ghi' sapora, adâ' la. Cabut bân malaèkat maot. Cabut bân malaèkat maot. È bâkto panèka. Ètinggal neng è teppa'an, masya Allah, teppa'an mapoya-poya, teppa'an ètinggal, ta' sempat atobhât ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salastarè panèka, bâdâ orèng, panèka èterrangaghi jhughân sareng Al-Imam Al-Ghazali. Bâdâ panèka, bâdâ orèng, orèngnga darwis, orèngnga, ponapa nyamana, sederhana ajhâlân. Sè èntarè bân orèng padâ sederhanana rèng kan, padâ compang-campingnga. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kaulâ andi' parlo ka sampèyan." "Napa, ghi?" "Ta' bisa, tan harus kopèng ka kopèng." "Oh, èngghi napa?" "Yo, ana malakul maut. Kaulâ malaèkat maot." "Marhaban. Marhaban. Alhamdulillah. Panjhennengngan sè dhâddhi-dhâddhi kaulâ. Abit ampon kaulâ sè dhâddhi panjhennengngan. Ghi' buru rabu samangkèn, kaulâ abit pon kaulâ sè terro matèya. Sampèyan ghi' buru rabu samangkèn, masya Allah, alhamdulillah. Ngèrèng. Ngèrèng cabut, manabi ampon cabut, ngèrèng." Malaèkat maot adhâbu, "Neng è dhâlem tèngka napa sè palèng èkasennengngè sareng sampèyan, bi' kaulâ ècabut errohna sampèyan?" Orèng panèka ajâwâb, "Boh, panjhennengngan bisa nantowaghi sè ka'dinto'?" Ka malaèkat maot, rè kan. Wah, malaèkat maot ajâwâb, "Kaulâ èpakon bân Allah Ta'ala, èpakon ngoca' sapanèka ka sampèyan." "Oh, manabi saka'dinto, ta' langkong abdhina awudu'a, abdhina abhâjângnga, cabut nyabâ abdhina teppa'na asojud." Èyatorè, karna panèka ampon la dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka awudu, asolat, aruku', i'tidal, asojud, ècabut bân Allah Ta'ala. Teppa'na sojud. Dhâddhi panèka sè nomer duwâ'. Sè nomer sèttong, èngghi panèka mayoritas orèng tako' dâ' ka patè. Sè nomer duwâ', kerrong dâ' ka patè. Kabhuru matèya. Karna neng è dhunnya panèka baitul masaib, ponapa polè rè kana Musibah diniyah, musibah panèka bân samacemma. Kabhuru. Cè' pon sala sèttongnga dhâri orèng atanya dâ' ka orèng wali juga, orèng saleh. Tanya. Dhâbu, "Bâ'na senneng ka sowarghâ?" "Oh, èngghi. Ta' senneng ka sowarghâ." "Terro maso' ka sowarghâ?" "Èngghi." "Iyâ, mon ènga' jârèya bâ'na kodhu senneng dâ' ka patè." Karena ta' bisa maso' ka sowarghâ kecuali matè. Makana jârèya okorna bâ'na. Hah? Dhâddhi, subhanallah. Panèka sè nomer duwâ', kerrong dâ' ka patè. Sè nomer tello' panèka sè palèng tèngghi panèka 10 juta sèttong mungkin. Atabâ mungkin samiliar sèttong. Ini kita Imam Al-Ghazali. Sè nomer tello', iyâ rèya, ta' senneng, ta' senneng, ta' dâ' remma, pasra dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' mèlè matè, ta' mèlè odi', dâ' remma ca'èpon Allah. Ècabut satèya iyâ, èpaodi' satèya iyâ. Karena engko' kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi orèng panèka pasra dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun, iyalah. Dhâddhi panèka, ta' mèlè matè, ta' bhunga, ta' bânnè pas, kan pasra, ya terserahlah. Karena engko' kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpaodi' bân Allah, ya odi'. Èpamatè, ya matè. Soma matè satèya, iyâ, ya torè. Soma lagi lagghu', iyâ, ya terserah. È dimma karidhoanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka sè palèng tèngghi panèka. Tapè panèka samarèna proses sè nomer duwâ', ta' mungkin bhunten dâpa' dâ' ka tèngka' sè panèka, kecuali saamponna marè kerrong dâ' ka patè ghâllu sabellunna. Dhâddhi proses pertama tako' dâ' ka patè, terros sampè' akhèrra terro dâ' ka matè, terros sampè' akhèrra ta' mèlè patè, ta' mèlè odi'. Pasra dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi dâ' remma ca'èpon Allah. Karena engko' kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi panèka sè palèng tèngghi. Ca'èpon Al-Imam Al-Ghazali. Panèka sè nomer tello', jhârâng èterrangngaghi sareng ulama jhughân jhârâng, bân panèka lakar jhârâng ongghu rèken orèng sè sapanèka. Nya'-bânnya'an ghi' mon sè terro matè rèken mungkin ghi' bânnya' ghi'an, mungkin ghi' bâdâ'ân. Tapè sè ta' andi' pan-ponapan, ta' andi' ghulina pan-ponapan, panèka, masyaallah. Orèng panèka tahaqqaq bil ubudiyah al-mahdhah al-khalisah hatta lam tabqa lahu dzarratun min dzarratihi illa wa tahaqqaqat bil ubudiyati lillahi subhanahu wa ta'ala. Orèng panèka ngabulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangabulâna sampè' ta' tettep neng è orèng panèka sèttong dzarrah, sèttong sakonè', kecuali panèka ampon tahaqquk. Panèka ubudiyah, masyaallah. Palèng tèngghina pangkat, adâ' sè lebbi tèngghi dâri ubudiyah, dâri pangabulâ'ân, dâri ngabulâ, dâri abet, dâri budak. Tapè buda'na pasèra? Buda'na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dâri panèka, Allah Subhanahu wa Ta'ala apalèng ghellâr dâ' ka Kanjeng Nabi, neng è sa'at sè palèng hebat, èngghi panèka neng è sa'at Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi è sa'at èmoljâ'aghi bân Allah, è sa'at Kanjeng Nabi èpaongghâ sareng Allah, è sa'at Kanjeng Nabi èpadâpa' dâ' ka sèttong tempat sè ta' pernah èdâpa'è malaèkat muqarrab, nabi mursal, bân poko'na ampon èpahebat. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi." Maha Soccè. Biyasana subhana panèka, Maha Soccè panèka, biyasana mon orèng Arab èangghuy dâ' ka bhârâng-bhârâng sè ghetton, ta'ajjub. Subhanah, masya Allah, masya Allah, subhanallah. Maha Suci Allah Ta'ala, dzat sè majhâlân kabulâna, kabulâna, tapè kabulâna sapa? Kabulâna Allah. Maka dhâri panèka, panèka kabulâ panèka sanget-sanget palèng moljâna pangkat èngghi panèka kabulâ. ومما زادني شرفا وتيها، وكدت بأخمصي أطأ الثريا، دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن صيرت أحمد لي نبيا. Dua panèka nikmat sè palèng rajâ. ومما زادني شرفا وتيها, termasuk sè nambâi dâ' ka kaulâ kamoljâ'ân bân kabanggaan sè luar biasa. ومما زادني شرفا وتيها، وكدت بأخمصي أطأ الثريا. Dârina bangga bân moljâ panèka kaulâ sampè' para' soko nèddhâ'â bintang Tsurayya sè bâdâ è attas. Moljâ panèka, dua panèka. Ponapa? دخولي تحت قولك يا عبادي. Maso'an kaulâ neng è bâbâna dhâbuna Allah Ta'ala, "يا عبادي, hè tang kabulâ." Engko' kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأن صيرت أحمد لي نبيا, pas Kanjeng Nabi Muhammad èpadhâddhi nabina kaulâ. Dhâddhi èpadhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panèka luar biasa nikmat sè sanget èkaterroè sareng sadhâjâna ommat-ommat sè lambâ', sè laèn. Alhamdulillah, kalabân tanpa pèlèyan dhâri bhâdhân kaulâ, bhâdhân kaulâ èkasokanè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua panèka èparèngaghi, alhamdulillah. Malar mandhâr, nikmat panèka ètetteppaghi'â, ta' ècabuta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. Ya Allah. Dhâddhi, kaènto Sè nomer tello', "ومن لم يكن آيسا عن الخلق لم ينج من الطمع." Bân dhinèng sapa orèng arèya ta' bâdâ sara orèng آيسا, arèya potos asa, عن الخلق, dhâri makhluk, لم ينج من الطمع, maka ta' salamet sapa orèng dhâri tama'. Artèna salagghi'in orèng ngarep kabhâghusân dhâri makhluk, makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orèng panèka berarti ghi' andi' sapotong dhâri tama'. Lamon orèng panèka ampon potos asa dhâri makhluk, ta' aghântong kecuali dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, buru è bâkto panèka salamet dhâri panyakèt tama'. Dhâddhi, ta' ngarep dâ' ka bhârâng sè bâdâ è tanangnga manossa, malolo ngarep dâ' ka paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhâbu Kèyaè Syair, adhâbu Kèyaè Syair, dâ' remma? "وسل الذي أبوابه لا تحجب. الله يغضب إن تركت سؤاله، وبني آدم حين يسأل يغضب." Selalu minta bân dâ' ka Allah, dâ' ka Zat sè ta' pernah èkancèng labângnga. "وسل الذي أبوابه لا تحجب." الله يغضب, Allah Ta'ala bhendhu lamon sampèyan ta' nyo'on dâ' ka Allah. Sedangkan manossa panèka bhendhu è nalèkana èso'onè. Lamon orèng ta' nyo'on ka Allah Ta'ala, Allah Ta'ala justru bhendhu. Tapè lamon manossa èpènta'è, ketika èpènta'è manossa panèka pegghel. Karena Orèng panèka rèkèna ponapa? Èngghi termasuk tabi'atta manossa rèkèna orèng panèka bangga kalabân dhi'-andhi'in. Bân ta' endâ' dhi'-andhi'in panèka èkampongè orèng laèn. Dhâddhi ketika èpènta'è, maka panèka pegghel. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ponapa? Ta' bhuto dâ' ka sadhâjâna. Maka lamon bâdâ orèng nyo'on dâ' ka Allah Ta'ala, sakeccil ponapa bhâi, sarajâ ponapa bhâi, maka panèka tep èkasennengngè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa bunayyu Adama hina yus'alu yaghdabu." Sè nomor sè terakhir, "Wa man lam yanzur ila man huwa afdalu minhu ilman wa amalan lam yanju minal ujub." Bân dhinèng sapa orèng sè ta' ngabâs dâ' ka orèng, afdalu sè lebbi otama, minhu dâri orèng, ilman ponapana èlmona, wa amalan bân amalla, lam yanju minal ujub. Maka ta' salamet sapa orèng minal ujbi dâri ujub. Èdhâbuwâghi neng è sèttong hadis, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Unzur ila man kana fawqaka fil akhirah," kan? Ngabâs bâ'na dâ', "Wala tanzur ila man kana dunaka." Ngabâs bâ'na dâ' ka bhârâng sè è attassa bâ'na, mon dâ' ka urusan akhèrat, ngabâs bâ'na dâ' ka bhârâng sè è bâbâna bâ'na urusan dhunnya. Panèka salalu okoran. Dhâddhi, lamon ompamana urusan-urusan akhèrat, salalu ngabâs dâ' ka orèng-orèng sè è attassa kita, orèng sè hebat-hebat. Maka tadâ' pa-apana abâ' panèka. Tadâ' sama sakalè, tadâ' pan-ponapana. Subhanallah. Lamon ompamana kita panèka kan kadhi ponapa èngghi? Acarèta para auliya, para orèng-orèng saleh. Sanajjân kita panèka la ta' mampu rèkana jhâu okorna antarana kita bân mereka, kita panèka bâdâ neng bâbâna somor, bahkan sè jhung dâlemman polè, mereka panèka bâdâ è attassa bintang è attas. Tapè ghân atacarèta panèka nandhâ'aghi bahwa kita panèka senneng, mahabbah, lebur dâ' ka orèng-orèng sè saleh. La, kalabân sabâb kasennengngan panèka, pola èpakompol paghi' neng akhèrat. Karna man ahabba qauman husyira fi zumratihim. Dhâddhi, kita panèka salalu atacarèta bhârâng-bhârâng sè carètana ma' cè' tèngghina. Sapa sè dâpa' ka jârèya? Iyâ, lakar la ngakonè ko' ta' dâpa'. Sapa sè? Tapè kan ghân acarètana rè kan senneng lebur rè kan. Sèttong sa'at Imam Abu Hanifah malastarè hajji, maso' dâ' ka Ka'bah. Asholat. Samalem asholat du raka'at. Saraka'at maos Qur'an 15 juz. Panèka asoko salajâ sè kanan. Raka'at sè kedua èpatotok 15 juz. Dhâddhi, samalem panèka du raka'at mon polana, tapè lastarè asholat, lastarè ponapa, atahiyat, èangka' astana, asta duwâ'ân, mator dâ' ka Allah Ta'ala, "Ya Rabbi, ma abadtuka haqqa ibadatik." Adhu, Ghustè, abdhina ta' ngabulâ dâ' ka ajunan kalabân sabhendher-bhendherra ngabulâ. Panèka ampon sapanèka, ngakonè ka Allah Ta'ala. Engko' ta' ngabulâ ka Allah Ta'ala kalabân sabhendher-bhendherra pangabulân dâ' ka Allah. Dhâddhi panèka. Dhâddhi kan, panèka maksodda kan acarèta-carèta rèng-orèng sè lambâ', sè hebat-hebat, èlang ojub. Adhu, apa sè èkaojub? Jhâ' tadâ' pan-apan. Abâ' tèdung samalem pola jâgâ pola ponapa? Paghi' ka ojubâ ka. Ponapa sè ka ojubâ? Orèng lombo' hebat-hebat, tadâ' sè ka ojubâ. Pa kita sè segghut bes-tebes obbhuna ka'dissa' ghi. Paghi' ka ojubâ. Aduh. Masya Allah. Al-Imam Al-Ghazali, ca'èpon neng è syarah napa nèka? Ca'èpon Sayyid Murtadha. Imam Al-Ghazali ketika ngarang Ihya, ngarang Ihya pa' jilid panèka. Pa' jilid panèka èkarang è dâlem zaman 100 arè. Wa ma'a dzalika, sabbhân arèna panèka sahataman. Sahataman sabbhân arè. Dhâddhi, sahataman Al-Qur'an panèka. Dhâddhi, Masya Allah, Nabi ngabâssaghi dâ' ka panèka. Al-Imam Syafi'i nèka istighol, bân samacemma sibuk, bân saarè sahataman. Mènabi bulân pasa, saarè samalem du hataman, sèyang sahataman, malem sahataman. Ongghâ polè ka sè attasan. Ongghâ polè ka sè attasan. Al-Habib Muhdhar Al-Muhdhar. Tapè panèka ampon luar biasa, ampon. Panèka ampon ta' dapat dijangkau kalabân akal, ampon. Panèka ampon karomah, panèka ampon ta' bisa èpèkkèr. Al-Habib Muhdhar Al-Muhdhar. Sèyang pa' kalè hataman, malem pa' kalè hataman. Panèka ta' mungkin, bhunten. Puh, dâ' remma pa' kalè panèka sè maca'a. Tapè mon karomah, bisa bhâi. Ma' panèka sè ta' bisa. Jhâ' rèng-orèng ngabbher bisa. Bisa. Sè lebbi ghetton polè. Nèka ongghâ polè ka sè attasan polè. Sè lebbi ghetton polè. Al-Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Al-Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani acarèta è dâlem kètabbhâ, "Engko' sèttong sa'at ama'mom sobbhu neng è Al-Jami'ul Azhar, neng è Messer. Ma'mom, imam maca, 'Wasyamsi wa duhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha.' Engko' è budina, marè maca Fatihah, maca, 'Bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fihi, hudal lil muttaqin.' Pas imam dâpa' ghân, 'Wasyamsi wa duhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha, wal laili idza yaghshaha, was sama'i wa ma banaha, wal ardi wa ma tahaha, wa nafsin wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha, kadzabat Tsamudu bi taghwaha, idz inba'atsa asyqaha, faqala lahum Rasulullahi naqatallahi wa suqyaha, fakadzabuhu fa'aqaruha, fadamdama 'alaihim rabbuhum bi dzambihim fasawwaha, wa la yakhafu 'uqbaha. Engko' dâpa' wa la yakhafu 'uqbaha. Panèka ta' bisa, bhunten. Ta' bisa, èpèkkèr dâ' remma ta' bisa, bhunten. Panèka dhâbuna Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, ta' mungkin lècèk, bhunten. Hebat panèka, panèka hebat panèka. Dhâddhi, engko' dâpa' kèya. Masya Allah. Panèka, mon ngabâssaghi dâ' ka panèka, Masya Allah. Tadâ' pa-napana. Dhâddhi, lamon ta' ngabâssaghi dâ' ka orèng sè lebbi tèngghi amal bân, maka jârèya ta' salamet dâri ojub. Pottrana Habib Muhdhar Al-Mihdhar, As-Sayyid As-Saqqaf, La ilaha illallah. Èngghi panèka sadhâjâna ampon la luar dâri akal ampon. La ilaha illallah, 100.000 la ilaha illallah fi nafasin wahidah. Maca dâ' remma panèka. La ilaha illallah. Sanyabâ'ân. Aduh. Ah, hebat. Neng è Palestin bâdâ orèng binè', carètana Habib Omar. Pas Pagi-pagi panèka nangès, nangès satèng-bhâruntèng. Ètanya'è, "Arapa bâ'na nangès? Bâdâ anu nyerrang, bâdâ moso nyerrang?" "Enjâ' bânnè moso nyerrang, musibah sè lebbi rajâ polè." "Apa bâ'na sè lebbi rajâ musibah?" "Engko' malemma ta' èrabuin Kanjeng Nabi." Boh, malemma ta' èrabuin. Dhâddhi bâ'na èrabuin, bân malem engko' èrabuin Kanjeng Nabi. Tanya'in, "Apa bâ'na sè èka anu?" "Engko' biyasa lakar la sabbhân arè maca shalawat 25.000." Panèka ghi' ta' saponapa, ghi. Manabi carètana Imam Abdul Wahhab Sya'rani, bâdâ sè sampè' 50.000 saarè samalem. Imam Abdul Wahhab Sya'rani panèka adhâbu, "Engko' fi awwalil amr," neng è awwal parkara rè kan, maca, "Jazallahu anna nabiyyana, jazallahu anna nabiyyana Sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh." Ghi' awwal panèka, ghi' ru-buru nangko', ghi' ru-buru, ghi' mubtadi' rè kan, ghi' ru-buru ngajhâr engko' maso' dâ' ka Thariqul Qaum. Maca, "Jazallahu anna nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh." Sabbhân pagi, sabbhân sobbhu, sabbhân marè abhâjâng sobbhu, 10.000. "Jazallahu anna nabiyyana Sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh, jazallahu anna nabiyyana." Sampè' hatta ijtama'tu bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, alhasil. Ghi' panèka mon polana, fuh, ma' èka carètana ma' cè' tengghina. Masa' bâ'na bisa? Iyâ, ngakonè engko' la karna ta' bisa, tapè kan engko' acarèta rè kan lebur, senneng. Pola kalabân sennengnga mahabbana engko' dâ' ka orèng dhisa, orèng rowa. Sajân engko' ta' dâpa'. Pola, "Man ahabba qauman fahuwa minhum." Dhâddhi pola èpakompol ghu'-aghu' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala bân para shalihin. "Uhibbus shalihin." Mon polana, "Walastu minhum." Kaulâ senneng dâ' ka orèng saleh. Mon polana abâ' bânnè orèng saleh. "La'alli an anala bihim syafa'ah." Pola-pola ollè syafa'at. Pola, pola. Karna ta' mustahil Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa akrahu man bidha'atuhul ma'asi wa in kunna sawa'an fil bidha'ah." Dhâbuna Imam Syafi'i, "Uhibbus shalihina wa lastu minhum, la'alli an anala bihim syafa'ah." Kaulâ lebur dâ' ka orèng-orèng saleh, pola ollè syafa'at. Sanajjân kaulâ bânnè orèng saleh. Imam Syafi'i, mon pas Imam Syafi'i ta' saleh, pas pasèra orèng sè saleh? Adhu, adâ' sakalè. "Wa akrahu man bidha'atuhul ma'asi." Engko' ta' senneng, ta' senneng dâ' ka orèng-orèng sè lako-kalakowanna dhusa malolo, "wa in kunna sawa'an fil bidha'ah." Sanajjân ko' padâ bân orèng rowa, tapè ko' ta' senneng. قال وعن الحسن البصري أنه قال والله سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. الذي جعل لكم الأرض, sè adhâddhiyâghi pasèra Allah, lakum, dâ' ka bâ'na kabbhi, al-ardha, dâ' ka bhumè, firasyan, dâ' ka lama'. Ai bisatan, tegghessa dâ' ka lama'. Taq'uduna 'alaiha, sè toju' sapa bâ'na, 'alaiha, dâ' ka bhumè. Dhâddhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâddhiyâghi bhumè èparata bân Allah Ta'ala sampè' bâ'na bisa toju', bisa tèdung. Wa tanamuna, bân tèdung sapa bâ'na, wa tanqalibuna, bân alik-bâlik, wa tataqallabuna, bân alik-bâlik sapa bâ'na. Falaisat hiya fi ghayatis shalabah, wala fi ghayatil luyunah. Maka tadâ' ponapa bhumè, ard, fi ghayat, hiya bhumè, fi ghayatis shalabah panèka è dhâlem tok-totoghâ ghâli. Pas bhumè panèka ta' èdhâddhiyâghi bân Allah Ta'ala padâ bân bâto. Dhâddhi ta' bisa èkatèdungè, bhunten. Wala fi ghayatil luyunah. bân ta' èdhâddhiyâghi bân Allah Ta'ala è dhâlem tok-totogghâ lemmes, padâ bân cellot, padâ bân, tapè èdhâddhiyâghi nganengnga sè sakèrana bisa èkatoju'in, bisa èkatèdungin, bisa. Masya Allah. Dhâddhi, panèka sè maksod, "Alladzi ja'ala lakumul arda firasya." "Fala yatamakkanul istiqraru 'alaiha," maka ta' kongang ponapa tettep 'alaiha ing attasè bhumè. "Was samaa'a binaa'a," bân adhâddhiyâghi sapa Allah dâ' ka langngè' bina'an dâ' ka bângonan dâ' ka bina'. Ai saqfan, tegghessè dâ' ka ghâbâk marfu'an sè èpatèngghi. "Wa 'abbara 'anhu bil bina' li ihkamihi." Bân ajhârbâsaghi pasal Allah anhu dâri langngè' bil bina'i kalabân bina' li ihkamihi karana kokona langngè'. Langngè' panèka èpakoko bân Allah Ta'ala, èpacekka' bân Allah Ta'ala, padahal tadâ' cangghâna. "Bi ghairi 'amadin tarawnaha." "Wa innama fussira bis saqfi limaji'it ta'biri bihi fi ayatin ukhra." Bân pastèna ètafsèrèn bis saqfi kalabân ghâbâk, ai saqfan, ghâbâk. Limaji'it ta'bir, karana dâtengnga ta'bir bihi kalabân ghâbâk, fi ayatin ukhra, è dâlem ayat sè laèn. Fi qaulihi ta'ala, "Wa ja'alnas samaa'a saqfan mahfudha." Bân adhâddhiyâghi sapa sèngko' Allah dâ' ka langngè' saqfan mahfudhan, dâ' ka ghâbâk sè èjâgâ. "Wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati." "Minas thamarati rizqan lakum, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun." "Wa anzala," bân noronnaghi pasal Allah, "minas samaa'i," dâri langngè', "ma'an," dâ' ka aèng. Allah Ta'ala noronnaghi aèng dâri langngè', aèng panèka aèng ojhân. Aèng ojhân panèka aèng barokah. Barokah aèng ojhân panèka. Maka dâri panèka, aèng ojhân panèka bisa èghâbây tambhâ. Tapè tantona èngghi bâdâ camporan-camporan orèng sè lakar ahli sè bisa nantowaghi panèka. Padâ kalabân maddhu panèka dhâddhi tambhâ, tapè panèka bâdâ camporan-camporanna. Lamon orèng sakè' panèka, camporan panèka, sakè' panèka. Panèka orèng sè ahli sè ngaonèngè. Dhâddhi, asluna rè kan aslina èngghi panèka dhâddhi tambhâ. Aslina aèng langngè' panèka barokah. "Wa anzalna minas sama'i ma'an mubaraka." Allah Ta'ala adhâbu, "Engko' noronnaghi dâri langngè' aèng sè barokah." Dhâddhi, neng sèttong sa'at, bâdâ As-Sayyid Alawi ibni Abbas, abana Sayyid Muhammad. Abana Sayyid Muhammad, Sayyid Alawi. Sayyid Alawi panèka alèngghi neng Masjidil Haram. Lakar biyasa rè kan para masyayikh lambâ' panèka, masyaallah, neng Makkatal Mukarramah, lebur manabi lambâ'. Dan kaulâ ghi' nyapo' ghi' an. Kè Fathullah panèka mungkin nyapo' juga ghi' an. Oh, masyaallah. Masjidil Haram panèka, ka'dissa' Syekh Abdullah Dardum, ka'dinto Syekh Ismail, ka'dissa' Sayyid Muhammad. Oh, senneng. Bânnya' masyayikh-masyayikh. Saking samangkèn ampon ècegghât ka kabbhi ampon ta' bisa. Ampon èkowasaè sareng. Oh, manabi lambâ', masyaallah. Molang. Oh. Sè adâ'ân polè, sè è zamanna Syekhuna Ismail, oh, panèka jhung anuan polè rè kan. Syekh Hasan Al-Masyad, Sayyid Alawi, oh, ulama-ulama jâ-rajâ. Nèka alèngghi neng Masjidil Haram. Ka'dissa' Syekh Fulan, Syekh Fulan, Syekh Fulan. Pas teppa'na alèngghi neng Masjidil Haram, pas ojhân. Ojhân, orèng pas ngala' aèng neng è bâbâna pancoran emmas. Pancoran emmas ka'dissa' kan aghili aèng, Bun-drumbun orèng ngala' aèng. Èdâtengngè bân mutawwi'. Mutawwi' panèka ghi' orèng Wahabi rè kan, sè ta' senneng ka masalah-masalah kadhi panèka. Arapa orèng bun-drumbun aèng, montor, ontor, ontor, syirik, syirik, syirik. Syirik dâ' polè, dâ', dâ'. Andi' la syirik-syirik malolo, pèra'. Syirik, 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 syirik. Anu, oh, nyèngghâ orèng kabbhi. Entar ka Sayyid Muhammad. "Ya Sayyid, ka'dinto abdhina ngala' aèng, ta' èbâghi bân koca' syirik." "Kala', kala', kala'. Barokah jârèya, barokah, kala', kala'." Entar polè kabbhi. Ayo. Ya anu polè, sè entarèn polè bân mutawwi'. "Syirik, syirik, syirik." Wah, jâwâb pesenan. "Apa jâ' engko' èpakon Sayyid Muhammad?" Sayyid Alawi. Èpakon Sayyid Alawi. Èpakon Sayyid Alawi. "Arè aèng barokah, yâ. Kan Sayyid Alawi aèng barokah, yâ." Adâ' ta' bisa, ta' mampu. Sè ngosèra. Sè orèng sè mutawwi'. Akhèrra sè mutawwi' panèka alapor dâ' ka ketowana. Ketowana orèng Wahabi. Ketowana orèng Wahabi panèka teppa'an bâdâ panèka jhughâ. Teppa'an bâdâ è Masjidil Haram jhughâ. As-Sa'di panèka pasèra asmana. As-Sa'di Al-Hasan. Panèka, tapè ghi' ta' patè sarè nga' samangkèn. Artèna Wahabi nèka ghi' ta' patè sarè arè kan. Pas sè As-Sa'di panèka entar ka Sayyid Muhammad, ka Sayyid Alawi. "Ya Syekh, ya Sidi Syekh." "Èngghi ponapa?" "Ca'èpon panjhennengngan nyoro orèng ka'issa' ngala' aèng?" "Èngghi, lerres." "Ca'èpon panjhennengngan adhâbu aèng panèka bâdâ barokana?" Ca'èpon Sayyid Alawi, "Kaulâ ta' ngoca' bâdâ barokana." "Ah, dâ' remma nèka?" Nèka, Sayyid Alawi ta' adhâbu bâdâ barokana. Tapè kaulâ ngoca' duwâ' barokah. Ah, ma' sajân sara nèka. Bânnè maksudna. Boh, apa duwâ' barokah panjhennengngan? "Anzalna minas sama'i ma'an mubarakan." Aèng panèka barokah dâri Èngghi, èngghi. "Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubarakan." Panèka barokah kèya. Adhu, èngghi, èngghi. Aneng-aneng, èngghi pon, èyatorè. Ngala' sadhâjâ orèng ghârâ-ghârâ aèng sè bâdâ neng Pancoran Emas ka'dissa'. Tapè ta' anu, bhunten, ta' maksa kadhi zaman samangkèn. Mon zaman samangkèn, oh, langsung. Mènabi ampon kala, hojjhâna ampon abâli dâ' ka anona, dâ' ka saltonana. Tapè bâkto panèka tondhu', Syekh As-Sa'di panèka, endâ', artèna, èngghi ta' napa, èyatorè. Karna panèka dalil Qur'an. Oh, èngghi, èngghi. Ta' napa. Nèka pon dhâbuna Sayyid Alawi, ya pon bâdâ barokana duwâ', èngghi pon èyatorè. Dhâddhi ngala' orèng. Dhâddhi ta' anu, bhunten, èngghi, ta' laju sara kadhi samangkèn, nèka. Kadhi samangkèn kan, ya, sarana. Ca'èpon bâdâ orèng polè entar ka astana Kanjeng Nabi. Pas lastarè aziarah ka astana Kanjeng Nabi, pas adu'a ngadhep dâ' ka Kanjeng Nabi. Pas èdâtengngè orèng polisi. Adu'a, ngangka' tanang ngadhep Kanjeng Nabi, syirik. Syirik, jârèya syirik. Apa syirik? Adu'a jârèya ngadhep ka Ka'bah. Ka'bah jârèya kiblat bâ'na. Mon ngadhep ka Ka'bah, mongkor Kanjeng Nabi. Mon pas teppa'na è adâ'na asta. Oh, cangkolang rajâ panèka. Panèka pas, napa nyamana? Pas ngoca' sè orèng panèka, "Wah, nèka kiblatta kaulâ bân sampèyan, kiblat panèka, kiblat panèka." Pagghun ta' endâ'. Akhèrra pas èlaporraghi ca'èpon ka katowana panèka. Èlaporraghi, èghibâ ka katowana, ma' è bâkto panèka, katowana panèka Kateppa'an nèka, kateppa'an bâdâ neng kantor apa nèka. Katowana panèka adhep dâ' bârâ', dhâddhi sapanèka rè kan. Anu, apa nyamana? Korsè panèka bâdâ è bârâ'. Èngghi kèng la èano Pangèran jhughân rè kan. Maso', dâpa' maso'. Wah, koca', "Andi' masalah apa bâ'na bhendher dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ?" Wah, mongkor bâsana. Adhep dâ' ka'dissa'. "Ayo, bâ'na jhâ' mongkor, engko' acaca bân bâ'na." "Kaulâ ta' mongkor ka sampèyan, kaulâ ngadhep ka kiblat, jâ." Dhâddhi, wah, akhèrra ta' nemmo jâwâb sè orèng panèka. Kan kiblat kassa', kaulâ ngadhep ka kiblat, kaulâ ta' mongkor ka sampèyan, jâ. Sampèyan èpongkorè ta' endâ'. Kaulâ pas mongkor ka Kanjeng Nabi, kok. Oh, fabuhitalladzi kafar. Dhâddhi, pas bingung orèng, ta' jâwâb, bentar. Subhanallah. Tajri min tahtihal anhar. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya'ni mataran. Ngasokan Allah Ta'ala dâ' ka ojhân. Fa akhraja bihi minas samarat. Maka makalowar bâsr Allah bihi kalabân aèng minas samarati. Dâri bânnya'-bânnya' wa'-buwâ'ân. Yajuzu an takuna min litab'id. Kèngèng ponapa laèn bâdâ ponapa min litab'id panèka kaangghuy tab'id, ma'na sabâgiyân, aw lil bayan atau kaangghuy bayan, keterangan. Wa qauluhu rizqan lakum. Bân dhinèng dhâbuna Allah, "Rizqan lakum," karana dhâddhi rejekkè, maf'ulun li ajlihi, panèka maf'ul li ajlihi. In kanat min litab'id, lamon bâdâ ponapa min litab'id, wa maf'ulun bihi bân maf'ul bih, li akhraja dâ' ka akhraja, in kanat lil bayan, lamon bâdâ ponapa min panèka lil bayan. Lakum dâ' ka bâ'na kabbhi, fala taj'alu lillahi andada, maka jhâ' dhâddhiyâghi sabâbhân lillahi dâ' ka Allah, andadan dâ' ka bânnya'-bânnya' sakoto. Ay syuraka, tegessè bânnya'-bânnya' sakoto, fil ibadati, dâlem ibadah. Wan niddu, bân dhinèng an-niddu, al-mithlu, panèka sapadâna. Wal fa'u, bân dhinèng fa' litasabbub, ay tasabbaba an ijadi hadhil ayat al-bahirah. An-nahyu an ittikhadhikumul andad. Ay tasabbaba, tegessè dhâddhi sabâb, an ijadi hadhil ayat, dâri abâdâ'âghi panèka bânnya'-bânnya' ayat al-bahirati sè mennang. An-nahyu, ponapa nyegghâ, an ittikhadhikumul andad, dâri aghâbâyâ bâ'na kabbhi dâ' ka bânnya'-bânnya' kasaropa. Artèna sakoto. Wa antum ta'lamuna, bân dhinèng bâ'na kabbhi arèya tao sapa bâ'na kabbhi bi uqulikum. Kalabân bânnya'-bânnya' akal bâ'na kabbhi anna hadzihil asya, dâ' saongghuna panèka bânnya'-bânnya' parkara. Wal amsal, bân bânnya'-bânnya' conto. La yasihhu ja'luha andadan lillah. Panèka ta' sah ja'luha, ponapa dhâddhiyâghi hadzihil asya andadan dâ' ka bânnya'-bânnya' sakoto lillahi ta'ala, dâ' ka Allah Ta'ala. Wa annahu ta'ala wahidun khaliqun li jami'il asya, bân saongghuna Allah wahidun panèka sèttong, khaliqun sè adhâddhiyâghi li jami'il asya, dâ' ka sadhâjâna bânnya'-bânnya' parkara. Wa annahu la mithla lahu wa la nidda, bân saongghuna kalakowan la mithla lahu, tadâ' bhârâng sè madhânin lahu kaangghuy Allah, wa la nidda, bân tadâ' sakoto. Wa lamma ihtajja subhanahu alaihim bima yuthbitul wahdaniyah. Bân saamponna hojjhâ bhâsr Allah subhanahu alaihim dâ' ka orèng bânnya'. Bima yuthbitul wahdaniyah, kalabân bhârâng sè anetteppaghi ponapa ma'al wahdaniyah dâ' ka kasèttongan. Wa yubtilul isyrak, bân abâtallaghi bhâsr Allah dâ' ka kamusyrikkan. Atafa ala dzalika ma huwal hujjah ala itsbati nubuwwati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ngatofaghi bhâsr Allah ala dzalika ing attasè ka'dissa', ma dâ' ka bhârâng huwa sèttong bhârâng al-hujjatu panèka hujjah ala itsbati nubuwwati Sayyidina Muhammad ing attasè anetteppaghi kanabbi'anna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yuqarriru ijazal Qur'an, bân bhârâng sè anetteppaghi ponapa ma ijazal Qur'an dâ' ka angapessaghi Qur'an. Faqala, "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, fa'tu bi suratin min mithlihi, wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin." Shadaqallahul azim wa shadaqa wa ballagha rasulun nabiyul karim, nahnu ala dzalika minasy syahidin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.